Cuando te dan calaverita en otros países, Hola, ¿dulce o truco? Ay, claro que sí, dulce. Como cada año compramos las barritas y adentro lleva un billete para que te compres los dulces que tú quieras. Toma. Ay, sí, gracias. Y un billete, wow, sí. pero en México. Hola, ¿dulce o truco? Dulces. Truco, truco. Sí, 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 pero cierra tus ojitos. A ver, pásame para acá. Sí, toma. Calaveritas, sí. Cierra tus ojitos. Sí, sí. Listo, toma. Gracias, a ver qué me dio. ¿Qué es esto? Ay, no se vale, siempre. Ay,